आकाशवाणी इम्फाल आरके गोरानी न पाउ पाजरी आहन बदा मरु ओइबा पाउ राज्य असदा कोविड लाइचत पाक्सना संदोरप थिंगनबा सरुक अमा ओइना टोटल कर्फ्यू हयंगदगी हौरगनी मुख्यमंत्री लागलिबा निमित 10 ने असि मियामना मपान थोबिदनबा अपील तौरी मणिपुरदा ngasi सुमियोय लिसिंग अमगी मथक्ता कोविड 19 पॉजिटिव ओइखी एक्टिव केस लिसिंग 10 हेले राज्य हक्सेल विभाग की डायरेक्टर हाइरी सरकार न कोविड 19 लाइचत थेंगनबा अनोबा थौरांग क्या पाइखतले लेबाक सिनबा थोंगबदा चथरिबा कोविड वैक्सीन कापगी खोंजंगदा हौजु फाउदा मियोय कोटी 39 लाख 73 हेनबदा वैक्सीन कापख्रे अमसुंग टोक्यो ओलंपिक्सता कोरोना वायरस संदोरप थिंगनबगी सरुक अमा ओइना तकमान फंगलबा सानारोइसिंगना मसा मसाना तकमान सिंग अदु हुक्जरगनी सरकार के फैसिलिटी सिंगदा चाही 19 मथक की मियोई सिंगदा कोविड 19 वैक्सीन लेमना कापगी कैंपेन लेबाक सिनबा थोंगबदा चथरिबना नहा ओइरिबा सिंगना वैक्सीन असे कापथोकनबा मदी अतै मियोई सिंग वैक्सीन कापदसु मतेंग पांगबिनबा हाइजरी कोविड के अकीबा लैरिबना मियामना सेक्सिनबा वाटपगी थवंग सिंग तोपीदुना यारिबा मखै युमदगी चथोक्तना लैबियु तंगाई फदना चथोकलाबदी फेस मास्क उपियु फुट 3 के सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माई मिट अमदी खुद सातोइन हमदोक्तुना तरुतनाना थंबियु कोविड का मई लेनब ई पाउसिंग अमदी मतेंगिदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंगना 01123978046 अमसुंग 1075 नि अदुगा राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 038524116668 अमसुंग 180034538818 नि कोविड 19 देंगाक थोनबा तंगाई फदबा जना कांगलोन सिंगांगना चटपिनबा मणिपुरी सैसकपा नोंमाइथेम सोलेंद्रोना अपील तौरदुना हाय मियामबु नोंमाइथेम सोलेंद्रोना खुरुमजरी नुंसीजरबा इरिचा सिंह तमथीरबा कोविड 19 लाइचतगी कंजनबगिदम अखोय अमुक हन्ना चेक्सिनबगी फिरेब लोमिनरसी कोविड की वैक्सीन सोइदना काथोकपियु फेस मास्क सोइदना उपियु मी अमगा की मरक्ता फुट 3 लापना लेबियु हैंड सैनिटाइजर सिजिनबियु हैंड वॉश नतरगना सापोन सिजिनदुना खुदसा सेंगना हांबियु लाइचत असीदगी ngaक थोकनबा लेंगाकना मतम की ओइना पीबा तंगाई फदबा चटना कांगलोनसिंग अखोय खुदिमकना ngakna चटमिनसी सेक्शन बाहायबसिना लाइचत असि संहंदनबगी ख्वाइदगी फरबा पांबैनी मियामबु अमुक्का हन खुरुमजरी हौजिक मपुंग ओइबा पाउ राज्य असदा कोविड लाइचत पाक्सना संदोरप थिंगनबा खोंजंगी सरुक अमा ओइना टोटल कर्फ्यू हयंगदगी हौरगनी राज्य के स्टेट एग्जीक्यूटिव कमिटी के चेयरमैन सु ओइरिबा चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर राजेश कुमार नंग थोकिबा चेरोलमद हाई लाइचत असि लाक्सिनब होनबद राज्य सिनबा थुंगबदा निमित 10 नि कर्फ्यू थंबनी कर्फ्यू मनुंगदा कोविड वैक्सीन कापा टेस्ट तौबा अनालायंगी थबक तौबा वाटर सप्लाई पावर सप्लाई पुलिस टेलीकॉम इंटरनेट सर्विस एयर ट्रैवल लघु सिंगु पेट्रोल पंप LPG डिस्ट्रीब्यूटर पोपोथोक पसिन तौबा ट्रक सिंग प्रिंट अमदी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया याउना सरकार के ऑफिशियल खरदी कोमथोकनी ऑर्डर असि मांगोइन मियाम पिबा पाउजेल अमदा मुख्यमंत्री नोंथोमन बिरेन हाई राज्य असदा हौकिब निमित खरनी असिदा कोविड पॉजिटिव ओइबा मसिंग लिसिंग अमगी मथक्ता हेनगलकपा अमसुंग सिबगी सांग तरागी मथक्ता यौरकपा असि यामना नुंगनांग निंगाइनी अतोपा राज्य खरदना कोविड की केस हंथरकलगा मणिपुरदना हेनगलकलिबा असि चेक्सिनबा वाटपगी खुदमनी मियामना पुना सक्सा हाइजानबा पिकनिक चपना सिंगबा तौबिदनबा अपील तौरदना मुख्यमंत्री हाई लालिबा निमित 10 नि असिदा मियाम पुना चेक्सिन मिनदुना लाइना असि लाक्सिनबा ngambra हाइबदो येंगमिनसी मसिगी मथक्ता एखोय खुदिमक कोविड वैक्सीन कापथोक्सी एसओपी ngang na चटमिनसी मुख्यमंत्री हाई हयंगदगी हगोदोरिबा टोटल कर्फ्यू असिदा सीआरपीएफ याउना राज्य पुलिसना कर्फ्यू थुगा बिसिंग मथक्ता अकन मथबग लखतकनी हयंगदगी चथगदोरिबा टोटल कर्फ्यू असिगी येंगलग ngasi मियामना चाना थनबा पोचै लेहुंगनबा लंबी सोरकता मी थोरपगी चांग वांगखी मणिपुरदा ngasi सुमियोय लिसिंग अमगी मथक्ता कोविड 19 पॉजिटिव ओइखी तरागी मथक्ता सीखी राज्य हक्सेल विभागना थोकपा चेरोल अमन हाई ngasi पुन्ना सैंपल लिसिंग 3,592 टेस्ट तौबगी मनुंगदा मियोय लिसिंग अमगा 153 नौना पॉजिटिव ओइबा थेंगनखी
positive oiba apun masing lising marpuhum doi sani panyangkai mapan sure haiba mata masta mi tara mga sikhibo loina sikhiba masing na punna lising amaga chahum mga yaure ngasi positive okiba sing adigi manung de Imphal West jila adigi chahum yangkai nipan Imphal East dagi chani yangkai mga Bisnupur dagi chamne phuma thoi Surasanpur dagi marpudra taruk Thobal dagi marpudra mari Kaksing dagi marphuni thoi Taimunong dagi yangkai humdoi Chandel dagi nipuni thoi amasung Kangpokpi dagi kunma thoi yauri Siriba sing adigi manung de Imphal West jila dagi taruk amasung Surasanpur dagi ahum yauri ngasi positive oibagi sang sada 13.9 taruk oiki Haiba matamasta miyoi sate nipuni thoi naba phadno research tawkibu loinana naba phab apun bama sing lising humdra humdoi supna niputare chure naba phabagi sang na sada marputare 10 ama suinoni hauji active case lising taraga chanipan tarani thoi leiri tabiriba pawasi akasbani Imphal dagini राज्य हक्सेल विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर के राजोन हाइरी सरकार ने कोविड-19 लाइसे थेंगननबा अनोबा थौरांग कयाग लोइनेना थबक पाइखतली महाकना हाई राज्य असा पॉजिटिव ओइबगी सांग वंखललिबा असि नुंगनांग निंगाइनी लमफेलदा लेबे हेल्थ सर्विसेज के डायरेक्टर ता कोविड का मरी लेनेना पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा डॉक्टर राजोन हाई पॉजिटिव ओइबगी सांग खंगेन हंगललिबा असि गी यंगलगा कोविड केयर सेंटर की मसिंग सुहेनगतले महाकना हाई English ani kun mathi gi oina sahi asige me tha da mioi samri ani siduna khwaidigi yamna mas chiba tha oiki jun tha da na mioi chahumni phum dei sikhi director na hai jila gi oina yeng bada Imphal West na khwaidigi yamna mioi chahumni phum manga sikhi Ferjol jila thauji phawdi lai asina mioi amata sidri hauji phawda post covid ki matung da sibemi gi masing kun mari sure COVID ki naba phakraba matung da atopalaina dagi sikhiba masing chamga tarama pan sure Dr. Rajon Hai IDSP ki report matung ina April May amasung June thada mioi chatet humudra taruk sikhi siriba mioi sing asigi manung da samri mepudani thoi tracing tawbada mioi samri taradi COVID-19 tika kaptaba mioi singni makna hai anoba thorang oine lekai amasung MLA singi khuthangda COVID tika thabi thabak khumang yangna sangsilli Test tobagi masing su hanadagi hele masina maram oiduna positive oibagi sang hengalakpani Anuba strategy amoina government vaccination drive siyang kana tangle adana masiyang fajani effective ware house to house testing daga khudimukta district khudimukta mapangaji hengalandana ekoina testing tobagi mi masing siyang puthokpa ngambe masidai da testing yam yamena khoi kiningai di leke maramdi yam kanna tawrabnina hana masa matumna tholo yadaba mayam singdo namdana humna talaga moisi puthorapani adana masi hana dum leiraba pot amani positive case adu yakoina puthoraga masing si yamakpani masing yamene koi kesu kininga leke koi nunania leke maramdi masing yambagi matungina yakoina strategy jo dum holeba District Health Society Jiribam amadi marputare chuba battalion CRP ka puna khosam naduna ngasi so Jiribam jila lekai jatna covid vaccine kapgi thabuk sa thaki maduda jila asigi Vidyanagar Hilghat Chandrapur Borai Khalamadi Kasimpur na sing mafam sing da hida kaukhi ngarang so jila da covid vaccine kapgi thabuk sa thaki ngarang phawda jila adi oina milising kun chamapan marpumanga hida kaukhi madi manungda anba dose ko ina milising tarani pan chani pan kunthani pan aduga ani suba dose ki na lising aniga sama niputre yauri Nambol Kendrick MLN Loken Singilamjing Makhada Maibam Singmang Amadi Maibam Youth Club Library na puna sinduna ngasi Maibam Singmang da COVID ki vaccination thorom ama pangthoki maduda mi sangwa henbada COVID vaccine kaukhi MLA Surja Kumar Okrangi mi makhada chatharakpa COVID-19 tika thabagi saruk am oina ngasi su kendra adugi sangai yumpham amadi athopom da tika kaukhi MLA na COVID-19 gi vaccination drive asde mathau toriba doctor volunteer sing da su mask hand sanitizer amasung glove yana polam kya khusin nakhi State Health Mission Society of the National Health Mission asinduna Ukhrul Jilla gi DRD holda COVID-19 vaccine choidna kafan matangda district administration na tungan ba calculation bas unaduna khanakre ngasigi mifam aduda Ukhrul gi MLA Alfred Kangam Arthur Jilla adu deputy commissioner Joseph Pauline Kansan Rims Imphal Community Medicine Head of Department Jilla adu CMO amdi tungan ba lusing ba kyana saru yakhi aduda miyamna COVID vaccine kapta singnaba badi me paiba popidana wapam kya resource persons na khangan ki tharomadu da jila adu ki tongan ba khulgi me sing saru yakhi
Chief Minister angang ki tingbang kogba scheme ama raizya gi social welfare bibang na hawdokre scheme asigi makhada COVID-19 amar moiduna mama mapa lekidab angang singda tingbang pigini scheme asigi khudongchaba phanggadaba singna Directorate of Social Welfare natraga District Child Protection Unit ki office singda natraga social welfare bibag ki website ki application form lawba natraga download tawba yagani mensilab application form sing mai lenaba child protection officer singda picket langnaba hairi National Bee Board के मखाद ngasi National Beekeeping and Honey Mission sponsor tawduna Krishi Bigan Kendra Chandel ICR Manipur Center da Bagani oiba mong da khoilobegi training ama pangthokre Leiba ki oiba ihau kya da saru ya khibi amadi miyam na ima momon hara khangnabi soibam ongmi momon leimana lekhidabada All Manipur Students Union Emsuna nungaitaba phongdokre Akas bani Imphal dagi pau tabiri Laibak sin bathung da chathariba vaccine kapi khongjang asida hauji phawde mioi koti kunthra mapan lakme phudra truk henbade vaccine kawkhre Haksel Mantralay hai haukiba pung kunmeri sta mi lakni phuni toy lising taran thoiromda covid vaccine kawkhi haiba matam asida covid positive oiba mioi lising kunthra nipan hena thengnakhi aduga laina asidagi mi lising ni phumde hena naba phakhi Naba Pabgi Sangsa the Pudrata Dasmik Ahum Amani, Hausi Pawdalina, Ashidaki Naba Paki Massing, Koti Ahum Lak Ani Hen Cre. Laiba as the active case like Marie Lissing Kun Marie Lady, Masi upon my positive case Kisad Amadasmik Ahum Tarukni. So you will go in a yang with the positive Ebigi Sang as Sada, Mangagi Mukha the lady. No Magi positive Ebigi Sang na Sada Amadasmik Mapan Amani. How keep a punk kun Marie Dalina as the Gimue, Songa Home Fulaki Day. COVID-19 test of sang so hawan khatlagli hauji phawda laibak astemui koti niphumari lak kun henbana COVID test tawkre ngarang khakta da mi lak 38 lisime pudan palom test tawki Kendra Sarkar Rajya Singam the Union Territory singda COVID vaccine dose koti niphuma to lising umpumapan hena pi kre hauji Rajya Sing amasung Union Territory singda vaccine dose koti ani lan humudra mari rom leiri masigi mathakta dose lak 39 lising taratru henbe pinaba thaurang tawre Haksel Mantralay na hai laibak as the Paksana COVID tika thabi khongjang asi mapung phanaba thorang sing asi lokhat pani Pradhan Mantri Monitoring Juba Scheme sahi asgi me kunma panda kendra gi Shiksha Mantralay na hangdoki masigi maru iba pandam di sahi kontra gi makha da laiban ha sing amsu aiba singbu laik papa masung ibagi hainabi thamnaba pandam dani Scheme masigi makha online competition ama tha asgi marida MyGo ke platform da kendra electronics amsu IT Mantralay na hangdokre MyGov na National Book Trust ka pune sinba competition asida yang be mi singna tha sige kontra ma thoi phawda ming pikhalak pa yagani tha sige kulum dedi hawgodori ba Tokyo Olympics ta coronavirus sandorok pa thingnabagi saruk am oina takman phangdab sana roi singna masa masana takman sing adhuk seragani pawgi mifam amada wapam mas International Olympic Committee ki President Thomas Beck na lauk thokibani upon the event chahum kontra mapanda takman phanglaba sanaroi singda mauk sagun takman hukpa adu handaki oinedi takman sing tre ma da hablaga sanaroi singde pigani Thomas Beck na hai Olympic medal biba matamda khutsokna bayara roi Mizoram sakana thasi kunmeri numidangdagi nimitari ni rajya adu da lockdown torong hana lauk thokre rajya tu da hauji oiriba COVID-19 gi phim adu yenglaga khongthang asi lokhat lakpani Assam ki Haksel Mantri Kesa Mantana Haidi, Rajas the Haudu Powder COVID vaccine lak Matrumunga Hena Kaupkre. Rajabidan Sabada Pivo Hang Amagi Pakumda, Suri Mantana Hai, Singi Lamdam Sing the mobile vaccination team Taduna, Tika Tabgi Tabuk Satari. Siri Mantana High Hospital Kudimuta vaccine Piba Yabra Haibedu Yang Shili, COVID-19 vaccine home delivery to Honba Yanaba, Beauty Doll Congress Wapam Sing Matangda, Mantrina Hai, Al or Vimui Sing Amasung. Dibyang sing yum da tika thana bagi khudong chaba pina basu pauktak pi khre Loshilak pada COVID-19 ngak thokna ba face mask upa phutruk lamna leiwa khutcham di maimit tarutana na thambai ba asama thong ahum singang na satpina ba amukana ning singjari aroi bada maroi pau amuk hana raisa asta covid lachet paksana sandorok pa thingna ba saruk ama oina total curfew hengdegi hauragani Mukhyamantri na laliba nimit tarani asida miyam na seksina mapan thokpidana ba apel tawri Manipur da ngasi sumyo lising amagi mathakta COVID-19 positive oiki active case lising tara hele Rajya Haksel Vibhag ke director na hairi sarkar na COVID-19 lachet thengnana ba anuba thorang kya paikhatli Laibak sinba thongda chathariba COVID vaccine kapge khongjang da hauji phawboda miyoi koti 38 lakmat pudra trok henbada vaccine kapkre amasung
टोक्यो ओलंपिक्स कोरोना वायरस संदोरक थिंगनबगी सरुक अमा ओइना ताकमान फंगलब सानारोइसिंगना मसा मसाना ताकमान सिंग हुकजरगनी पाउलोइजरे।